Susu organik natural. Susu ini 97% dari bahan organik dan semuanya bahannya alami. Susu berasal dari sapi yang dipelihara dalam peternakan organik. Sapi-sapinya dibebaskan untuk mencari makanan sendiri di padang rumput. Made in Australia. Bersertifikat halal. Memiliki sertifikat Australian Certified Organic. Newborn untuk usia 0-6 bulan. Memiliki kandungan CLA yang tinggi, omega 3 dan omega 6. Follow on untuk usia 6-12 bulan. Memiliki kandungan CLA yang tinggi, omega 3 dan omega 6. Student untuk usia 6-18 tahun. Memiliki kandungan CLA yang tinggi, omega 3 dan omega 6. Tanpa bahan pengawet.